Sebelum menonton video ini, alangkah baiknya jika teman-teman menekan tombol like dan subscribe di channel YouTube ini. Saya beri waktu 10 detik. 10, 9, 8, 1. Terima kasih teman-teman yang sudah mendukung channel YouTube ini. Selamat menonton, salam satu asap. Oke cuy, kondisinya nggak memungkinkan ini. Saringan knalpot gue lepas, makanya gue ini. Gue nggak jadi on the way gitu. Ya udah, kontennya gue lanjut, mau pulang aja deh. Soalnya knalpotnya kayak gini nih. Nggak pakai ini saringan. Gue agak malu sih sumpah. Soalnya knalpotnya kan kayak gini ya. Gak apa-apa lah. Supaya ini suara knalpotnya kenceng banget cuy. Tapi kan gua pakai helm full face gitu, jadi kayak adem aja gitu. Padahal aslinya mah kenceng banget ini. Gak apa-apa lah ya. Malu gue sumpah. Anjay. Gagal gua mau ke Citraland. Tapi untungnya glass wallnya nggak kemana-mana ya, nggak keluar gitu dari knalpot itu. Waduh, kayak King ini asli, sumpah, kayak knalpot bambu gitu. Enak juga sih kalau gua makainya pakai helm full face ya, adem aja gitu. Padahal ini aslinya berisik banget cuy. Sial banget asli. Asli ini mah kayak King ini mah bunyinya. Aduh, asik juga. Tapi malu coy. Aduh, gagal kita. Gua nggak bisa kenceng-kenceng sih di sini. Gua malu asli diliatin. Dan untung banget gua nemu ini. Ininya lepas tadi di jalan cuy. Untung banget gua bisa nemu gitu, nggak hilang kemana gitu. Ya seenggaknya kita dapat konten lah ya waktu on the way tadi. Ya walaupun kayak gini gua. Pasti sial banget cuy.
Malu gua sumpah, apalagi pas diliatin. Anjir. Aduh, sial. Nggak apa-apa, tapi kita dapat konten ya. Waduh. Ininya jangan sampai hilang, cuy. Gua timpain tas aja ya. Asli ini kenceng banget bunyinya, coy. Asli gue malu kalau jalan santai kayak gini. Dan by the way, kita ini udah di Sungai Tabuk ya. Waduh, gua sumpah malu banget kalau diliatin gini mah. Wow. Suara knalpot ini enak banget asli. Oke, kita balik aja ya, nggak jadi ya. Ayo Pak, gas Pak. Waduh. Ngajak top speed bapaknya. Diliatin coy. Waduh. Nanti dulu deh.
Oke, dikit lagi kita nyampe ya ke rumah gue. Bukan nyampe ke tempat tujuan Citoralen tadi, bukan. Gila. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa tekan tombol like dan subscribe-nya. See you again with me. See you in the next video.